Ассаламу Ӏалайкум, шаверг марша а вогӀийла. Аша кху эфире ладогӀале, боцца цхьа хаам бан лаьара суна шуьга. Нагахь санна шу вайца эфирехь дакъалаца лууш делахь, шайн ойла йовзийта, я тхоьца цхьа къовсам дӀабахьа, я шу цхьа хеттарш делахь, шу тумсоца дистхила лууш делахь, шу и дан аьтто бу шуна. Кху видео кӀелахь тӀехьажорг хир ю шуна ссылка. Цу тӀехьажоргца шу дехьа довлахь, шу вай Нохчийчоьнан аз аьлла йолу партин Telegram-канал тӀе кхочур ду. Цу канал тӀедазало, тӀаккха тхоьца эфирехь дакъалацалур ду шуьга. Баркалла ладогӀарна. ТӀаккха вай эфир дӀайолор ю. Салам Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вежарий, йижарий, марша догӀийла, нохчийн маттахь эфир дӀахьур ю вай тахана. Таханлера терахь, асаран беттан 3-гӀа де ду. Хаарийн де ду. 2026-гӀа шо. Вай мел кӀезга 2 сахьт, 3 сахьт а цхьаьна доккхур ду вай, Дала мукъалахь. КхидӀа эфир хӀума дӀа муха йоьду хьовсур ду вай. ТӀаккха вистхила йиш ерг, луург, аса хӀокху канал тӀе йиллина йолу тӀехьажоргца чоьхьа вала, микрофон летта хир ю шу. Вистхила йиш йоцург, ца луург, цо язъе, я бот тӀе язъе, я хӀара форма тӀе язъе, вай дӀа а эшна, жоп лур ду, Дала мукъалахь. Делан дуьхьа хала ма йи ахь, хӀара нохчийн маттахь чат бахар. Цхьа жимма яра нис ца луш, цхьа хьалхабаьхкинера, со адам ма дуй. Цхьацца нис ца луш хуьлу, рожа йолий а хуьлу, цхьацца дахарехь хӀуманаш нисло, дог ца дохуш нисло, цхьацца ойланаш ян езаш. Цундела иштта мелла а хьийвеллера со. ДӀадаханчу кӀирнахь ян езаш яра, нохчийн маттахь вай дӀадаханчу кӀирнахь йина а яцара, оьрсийн маттахь бен. Амма нис ца луш иштта хьадаьхки вай хӀинца. Тахана бен яра ца нисделира. Цу шарахь цхьа деха даийтина долу хаттар оьрсийн маттахь. Оьрсийн маттахь даийтина дора, оьрсийн маттахь вай чат йолчу хенахь дуьйцур ду вай хӀара, Дала мукъалахь. Ассаламу Ӏалайкум. Со хезаш вуй? Ва Ӏалайкум ассалам, хезаш ву. Шаверг марша вогӀийла. ХӀара тӀаьххьара ловзаргашах лаьцна чу даьлла къамел дира вай чат чохь, оьрсийн маттахь, тумсос эфирехь а дира иза. И къамел хиллачул тӀаьхьа хӀара Делан динан дуьхьал бойла, шайн къоман дуьхьал бойла, исламофобашна чӀогӀа кхетта иза. ТӀаккха церан коьрта хьалхаваьлла волу исламофобо цхьа видео язйина, эцу видео тӀехь шайн дагахь эцу ловзаргашна ахь дина долу къамел, тумсо. Цу къамелан дуьхьало еш, цхьа дуьхьал шен аргументаш ялош, бух балош, цо масал далош, уггар хьалха КаӀбехь цхьа давка а йолуш, цхьацца болу зударий, божарий эцу тӀулгана тӀекхача гӀерташ, вовшах цигахь тӀе хьекхалуш, ну, хаза нехан санна цхьацца сурташ ду-кх цу цигахь хӀоттош, цигахь и нах ла а луьйш цхьацца берш оццул хьерабовлий, эцу тӀулгах кхета гӀерташ. И цхьа хӀума ду цо хьалхара далийнарг. Хьуна муха го иза? Хьуна аргумент ю аьлла хетий иза? ХӀинца цо хӀун боху? Шу бусулба нах, боху цо, хӀара хӀума а леладеш Ӏаш долу, ловзаргах вай нохчийн хелхара хӀума олучохь бац, уггара боьха долу нохчийн хелхара, ловзара иза аша лелош долу хӀума йолу эзарнашкахь гӀолехь ду, боху цо. Уггар хьалха ас билгалдоккхур дерг, и оцу тӀулгана тӀекхача гӀерташ нах, цигахь и вовшийн Ӏуьйдуш, и божарий, зударий цхьаьна цигахь вовшах беттабалар, и хӀума суна сайна ца деза. И билгалдоккхур ду вай. Суна сайна дезаш, сан даго къобалдеш тӀеуьйцуш хӀума дац иза. Амма аргумент юй иза аьлча, аргумент яц, хӀунда аьлча иза цигахь Ӏалашо ю коьртаниг ду. Масалан, бехк ма билла суна иштта аларна, хӀунда стриптиз-клуб чу воьдуш волу стагий, маьждиге чу воьдуш волу стагий. Цигахь оцу стриптиз-клуб чохь адамаш дукха ду. Оцу маьждиг чохь адамаш дукха ду. тӀаккха хӀун бийр ду и шу бусулба нах, дуккха адамаш долчуьнга? Шу маьждиге доьлхуш хилча, тӀаккха стриптиз-клуб чу хӀунда ца доьлху шу алар? Иза мел Ӏовдал аргумент ю иза. ХӀунда аьлча адамаш цигахь, кхузахь мел цхьаьна тера дукха хиларх. Амма цига воьдург цхьа Ӏалашо эцна воьдуш ву, хала вала шен самукъадаккха, кхидолу хьуна Дала дихкина долу хӀуманаш дан а воьдуш ву цига воьдург. Кхуза воьдург Дала бохург дан, Дала муьтӀахь хила воьдуш ву. Цундела и ловзарехь тахана, нохчийн ловзарехь, божарий, зударий вовшахкхеташ меттиг ю иза, масала. ТӀаккха эццехь оцу и КаӀба йолчохь, хьарамехь, цигахь божарий, зударий вовшах кхета, цундела шун башхалла хила яц, хила езаш яц бохург, иза и Ӏовдал аргумент ю алара, и хӀума ца алар санна хӀума ду иза, чӀогӀа Ӏовдал хӀума ду иза. И ала дагадар, иза ша шена дуьхьал аргумент ялар ду и. Цундела дац дера иза, цхьа а вай цхьа чот ян езаш, тергал дезаш хӀума дац иза, но вуьшта и ша и хӀума дийца доладича, масала, и цхьаьна ца хӀоттош, ловзарий иза и цхьаьна хӀотта, хӀума дац иза. Амма вуьшта, как аргумент вайна, хӀара хӀунда леладо, масала, хӀара нийса дуй аьлча, суна сайна а дезаш хӀума дац, и ас айса цхьана агӀор доьхкур дара и хӀума. Ас цигахь болу Ӏедаллиг, ну, Ӏеламчу нахе ас цхьана агӀора и доьхкуьйтур дара иза, нисдойтур дара, хӀунда аьлча, цхьана хенахь, бусалба нах иштта дукха боцучу хенахь, цхьа вовшийн Ӏийда ца оьцуш, суна цхьа нислуш хила хир ду иза, но тахана чӀогӀа ирча хуьлу и, бохула, и гиша чӀогӀа ирча хуьлу иза. Со цига, масала, кхаьчча, хийла дагадеана суна, со хьажцӀа вахча, хӀинца со тӀе гӀуртур вацара цига. ХӀунда аьлча и хӀума а дина цига, ну, цунна тӀе кхоччула, иза, и хьаьж къобал ца хуьлуш хӀума дац, иза тӀе ца кхаьчча. Цундела, масала, ас и дийр дацара. То есть оцу контекстехь ца дуьйцуш, ну, дийцаре дилла йиш йолуш хӀума ду иза. И дийцича пайдехь хир дара аьлла а хета суна, и цхьана агӀор нисдича дика хир дара аьлла а хета суна. Амма ловзар царний цхьаьна а хӀоттош, ну, иза цхьа сравнение еш оцу хӀуманна, иза чӀогӀа Ӏовдал хӀума ду, иза шайна дуьхьал далош хӀума ду. ТӀаккха и аргумент, и бух балича, цо хӀун баха? ХӀа, аша эр ду баха цо, шу цу хӀуманна реза дац. ТӀаккха ша а вац баха цо реза, цхьа тӀелетта кучамаш а йоьхна, зударий ара а бовлуш, деш долу ловзаршна. Шега хаьттича и хӀоттойтур дара баха нохчийн духар а доьхна, хаза низам латтош, иштта бен ловзарг ша дойтур дацара баха. Цо иштта дойтург хир дара иза, вуьшта кхин галдаьлла дойтур ду аьлла, цхьа а шеко яц. Къаьсттина оцу накъосто а дойтур ду, цунна тобанара болчара а дойтур ду, хӀунда аьлча цхьацца церан къамелаш хезна вайна. Накъост волчу буьйсехь, йиша, йоӀа, зуда, я проблема яц бохуш цхьа къамелаш дан ма дой цара. Цундела цара и дича вайн цхьа цецдолу хӀума дац. Амма вуьшта вай хӀинца вешан и хӀума вайн юкъахь дийца дилча, йо, хаттар кхоллало. Хьайн чуьра йоӀ, хьан йиша, хьан зуда духар, хьо реза волчу агӀор цунна тӀедухар а доьхна, иза ловзаре йохуьйтур юй ахь? Иза хаттар ду. Иза хьуна хьайн чохь волу хӀусамда, боьрша стаг, хьуна новкъа дерг хӀун ду? И тӀехь, цунна тӀехь долу духар хьо реза воцуш хилар ду, я иза дона хьо реза волу духар царний кхин болу божаршна хьалхахь хьийза а хьийзаш, дона сетта а сетташ. Цхьана кхин волу боьрша стаго, шен накъостий куьйгаш деш лаьтташ болу шен накъосташна и тӀе а уьгуш, иза царна хьалха хьийза а еш, и хӀума леладар, я и ду хьуна новкъа дерг? И ду цига хаттар. ХӀинца и оцу тӀедалда, цхьа духарца доьзна долуш санна. ТӀехь ирча духар долуш, ирча бохург ду, ирча-м дац иза, вайна-м хаза ма хета и духар. Вай ма-дарра дийцича ма, вай боьрша нахана хаза хета и духар. Цара иза дона чӀогӀа тӀелетта мел духа а вайна дагана там хуьлуш духар ма ду иза. Амма вай дагана там хуьлуш хаза хеташ и далахь а, ца хета и вай, цхьа жима ойла цу хӀуманна йича, тӀаккха вайна хаза ца хета и, вайна ирча хета иза. И ирча догӀар доьгӀна, иза сетта а сецна, хала йолуш, тӀаккха готтар галдаьлла ду иза, шеко яц. Амма иза вай реза долуш догӀар доьгӀна и цигахь сетташ хилча ма дац и лартӀехь хӀума. Вайн деза ма ца деза, лартӀехь волу боьрша стагана ца деза иза. Вай санна кхетам болу, дукхах болу, суна бевзаш болу, вай къомах болу нахана дезаш хӀума дац иза. Муьлхха тобанера уьш балахь а, уьш муьлхха Ӏакъида церан ялахь а, ца деза иза. Цхьаннена а ца лаьа, шен чуьра йоӀ хьийзийта ца лаьа иштта. Я хиджаб йоьгӀна иза хилча ца лаьа, я и хиджаб лелада ца деза, цхьа нохчий хьалха лелийна долу зударш лелош хилла долу догӀар леладеш сеттийта ца лаьа. ГӀабали йоьгӀна хьийзийта а ца лаьа, шен чуьрна ца лаьа дукхах болчарна. Амма хӀара санна болу нах царна мегар ду и, царна товр ду и. Уьш дукха бац вайн юкъахь. И хӀума товр дерш бу, уьш вайн юкъахь дукха бац. Нагахь санна царна и товш хилча, вай царна дан хӀума дац. Уьш шайн вовшах бетталуш, и хӀума мегаш берш буй. Шайн вовшах бетталуш, шайн цхьана дича бахьа хир ду-кх цара иштта долу и ловзарш. И вай долу къоман тӀедужа дан ца деза иза. Вай къоман Ӏадат ду и, вай къоман хаза Ӏадат ду и, вай къоман нохчалла ю иза. И дӀадаьккхича тхуна, нохчалла дӀайолу бохуш, и вайн и ирча хӀума вайн тӀедужа дан гӀерта ца беза. И цхьа а нохчалла дац иза, я вай хаза Ӏадат дац иза, и ирча Ӏадат ду и. Иза самукъадоккхуш хилла хӀума ду и, развлекаловка ю иза. Нехан самукъадаккха. Кхин цхьа а мах болуш хӀума дац иза, и самукъадалар доцург. Шена луучо шен чуьра йоӀ иштта и божаршна хьалха сеттитар мегаш верг, и товш верг, цо сеттита, цуьнга хьовсур бу, и хьаьжча, там хуьлуш берш, Делах кхерар, го, хьовса, самукъадаккха бу. Амма берш, битер зударий хьийза бийца ца лууш. Тонс, хьо юкъе, Хези, хези, муха хеза? ХӀинца дика хезаш ма вара, вари, Томсо, со мел ца ваьлла. ХӀинца хьо дика хеза. Томсо, ай тӀаьхьара аьллачу хьокъехь, шен видео чохь бах хӀокхеран коьрта исламофобо, и ловзара, и хелхар бахьана долуш вай къам тахана диса а дисна бах цо, кху хене а даьлла, вай мотт а хьабеана, ахь хьайн видео чохь олу, и цхьа скреп йолуш санна дуьйцу аша, олий. И бакъволу а скреп ю бах цо. И ловзар дацахьара, вай дан а дацара бах, вай тахана кху дуьнен чохь хир дацара, хӀунда аьлча хӀора къоме, къом дӀадолу. И айди тукарца хедош волу и цхьа накъост гири хьуна ЧП Грозный тӀехь. ХӀаъ, суна ца гина. Хезаш вуй со, хӀинца, Томсо? ХӀаъ, хезаш ву. Сайх къамел ян, юха олу ас дийцина кху дар. Кхеран коьрта исламофоб бу бах, и ловзарчаш дуй, уьш Иза-м хезара суна, и скреп ю, цо вай мотт а ларбина, вай къам лардина. Цхьана агӀо бух бац цо бакъдерг дича балош, шай и кхетам бу цо хьабалош, шайна хетарг ду-кх цо доцца дуьйцург цигахь, хӀунда аьлча цхьа факт эр ду-кх вай, цхьана исторический, цхьа контекстна тӀе товш а вац иза. Цо бохург хӀун ду, доьзалах къам хуьлу, тӀаккха и тагри а, божари а иштта бовза а бовш, цигахь уьш вовшах хаза а луш, иштта царех доьзалш а хуьлуш, иштта хьадохуш ду бах цо иза. Нагахь санна и ловзарчаш дацахьара, тахана вай а хир дацара бах хӀара къамел дан. Ну, гой шуна, цу цхьа вай жоп делла а йоцуш, цхьа аргумент елхьара ма вай дӀадийца хӀума хир дара кхузахь. Амма цхьа а керла хӀума дац, и вай оцу къамелана хӀокху хӀорша а бохуш, цхьа кхечара и хӀума хьахдина дера, и вай цхьа скреп йолуш санна, вай нохчалли бух и болуш санна, иза дийцина дера, вай иштта делла ма дара и жоп. ТӀаккха хӀинца вай делла долу жоьпана дуьхьал юха иза бах. Амма кхин керла хӀума а ца бах цара. Нагахь санна, и хӀинца гой шуна, цхьа видео ю-кх, цхьа гӀазкхийн Ӏедал белхалочо, нохчийн къомах волу, цо Цхьа забаре хӀума олу цо, если бы не Ахмат Хаджи, то, наверное, человечество уже не было бы, олий, цхьа хӀума олу цо. ХӀинца, масала, цо аьлларг аргумент яле, мелла атто долуш хӀума ду хӀокхара дуьйцучул а. ХӀунда аьлча цо цхьа цепочка, цхьа зӀе хьаяле мега оцу накъосто. ХӀинца Ахьмад-Хьаьжас хӀара дира, юха эццехь цо и ца динехьара, тӀаккха хӀара хир дара, тӀаккха эццахь тӀом бер бара, тӀаккха догӀан кхоа лоху, дуьненан юкъера тӀом хир бара, иштта аьлла цхьа зӀе хьаяле там бу цо. ЧӀогӀа гӀийла хир ю, забаре а хир ю иза, амма цхьа аргумент хир ю-кх. А кхеран иштта хьаяло аргумент яц, хӀунда аьлча и нохчаллин бух хӀунда бу и, нехан самукъадоккхуш наха деш долу ловзар, цунах муха хуьлу, тӀаккха и мел чӀогӀа декъаза къам хила деза дона, ловзар самукъадолчохь деш долу ловзарах цу къоман бух хуьлуш хилча, цу къоман скрепа и хуьлуш хилча, ма чӀогӀа дона декъаза къам хила деза иза. ТӀаккха и иштта ловзарехь вовшийн ган а гуш, хаза а луш дона, доьзал булош бу, цундела и оьшуш ду бохуш хилча дона, тӀаккха и ловзарш доцучара муха, хӀара долу дуьненахь и ловзарш доцуш дона, дебаш ма дуй хӀара адамаш. И дӀадаьккхича дона, вай дебар дац бахахь дона, Ӏовдал хӀума ма дуй иза. Вай дера дебар ду-кх, суна, масала, ас болийна болу доьзал, со сайн зудчуьнца вовшах кхетар ловзарехь хила дац-кх сан. Я сан а хила дац, я суна бевзаш болу, сан гергарчу нехан цхьаьний хила дац. Амма оцу ловзарера хьадолуш долу зулам вай дийцича, саца ца соцуш хьадийцина дона зуламаш ду-кх оцу ловзарехь дов даьлла. Масала, стаг вийна чӀир хьаьрчина, тхан тхай дона чӀир хилла-кх тхан. Оцу чӀир тӀе волу дона, ша тхан цӀийнах мел волу стаг дона, цхьана юртара аравала а везна, иштта хьал нисделла тхан ловзарехь хилла хӀума ду иза. Хийла и вайн юкъе, вай къоман юкъе юзуш хилла йолу и чӀирнаш оцу ловзарехь йоьжна ю. Оцу ловзарехь дона дов даьлла кегийчу нахана юкъахь. Цхьана мукхана урс Ӏоьттина, шалта тоьхна, герз тоьхна, вийна, цу тӀе гӀоло юха дона, дӀабойуш, хьабойуш, дӀабойуш, хьабойуш, иштта нах кхелхаш, девнаш дона. Оццул даккхий зуламаш оцу ловзарера хьадевлла. Цундела и чӀогӀа гӀийла аргумент ю, гӀийла аргумент яц-кх иза. Иза Ӏовдал хӀума ду-кх и. Цул хьалхара хьахдинарг санна, иштта Ӏовдал хӀума ду-кх иза. Цигахь ца болийча, доьзал боллур бац, нохчийн къам дӀадер ду бохург, иза кхин хилла ца, иштта ца хилла Ӏовдал хӀума ду и. Ткъа нохчийн мотт цо ларбо бохург, иза Ӏовдал хӀума ду, хӀун нохчийн мотт ларбо? Хьо цигахь сеттарах ду. ХӀун нохчийн мотт бу цига ларлуш? ТӀаккха оцу шайн видео чохь кхин а гуттар а цхьа галдаьлла хӀума олу цо, хӀора къоме шен культурига, шен Ӏадатига хьаьжжина духар ду бах цо. ТӀаккха хӀинца и духар, масалан, цхьацца болу меттехь зударш дукхох дӀакъовлабелла бу, кхечу наха дукхох хьабеллабелла бу. ТӀаккха цунах доьзна ду бах цо боьрша нахана, эцу зударшкахь цхьацца долу церан дӀакъевлина долу хӀума, и галаара, цунах цхьа скрытый хӀума дуй, цунах цхьа ойланаш кхоллалара, иштта хьадогӀуш ду бах цо, цундела и зударий хьабеллабалар, иза, уьш хьабеллабелла хилча, иштта цхьана а агӀо боьрша нахана цхьа доккха хӀума хийтар дац бах цо. ТӀаккха масал дала деш, хӀуьлца Африкера цхьа тайп, цхьа племя ю-кх иза. Церан зударий шаьш ма-барра хьабеллабелла лела-кх уьш. ТӀаккха церан, масалана, боьрша нахана цхьа а дага хӀума а догӀуш дац, иза зударий, хӀунда аьлча царна массо а хен бах цо, хьалха, бӀаьргаш хьалха лелаш бу уьш. Вай нохчий бах цо, иштта лелаш бац, вай тӀехь хӀумаш йолуш лелла, хӀунда аьлча вай Ӏаш долу меттигехь, эцу лаьмнашкахь, вайн цхьа духар деза бах цо, дӀакъовладала деза вай, цундела лелош. Цундела цхьа духар нисделла вай бах цо. Нагахь санна вай иштта гондахь вай, цхьа природа эр ю-кх вай, вайн гондахь долу цхьа Ӏаламат дац иза. Иштта цхьа дика делахьара, цхьа Африкехь санна йовха елахьара, вай тахана дерзан цӀендойла, вай къам лелар дара бах цо. ТӀаккха хӀинца и кхетам буй, и зуда дӀакъовла езара, иза цхьана агӀо, цхьа, хӀу ю иза, динца иштта доьзна дац бах цо, Ӏарбошка а шайн Цигахь, хӀу ю иза, хӀума юкъахь уьш лелаш хилла дела, мал хилла дела, цундела дӀакъовлабала беза бах цо церан зударий. ТӀаккха цундела церан шайн зудчун бӀаьргаш гича а доккха хӀума хийтта бах цо боьрша нахана. ТӀаккха тахана вайга и хӀума хьадеана, иза иштта хӀора адамийн цунна и Ӏаш волу меттига царна доьзна ду бах. То иза-м къуьсар дац вай, иза-м бакъ ду. Оцу хӀуманца-м доьзна хир ду и цхьана хенахь. Вай къам, масала, цхьана кхечанхьа дехаш далхьара, вай къоман юкъахьа кхечу агӀор духарш хир дара бохург, хила мегар, хила йиш йолуш хӀума ду иза. Амма хир дара иза иман диллалц. Иман диллинчул тӀаьхьа цигахь хьо миччахь вехаш валахь, цига шийла ялахь, цига йовха ялахь, иман диллинчул тӀаьхьа бусалба нахана божарий шай дӀакъовла езаш меженаш ю, Ӏоврат ду, зударий шай Ӏоврат ду. Вуьшта кхин йолу ши стиль ерг, духарца йолу стиль, цунна тегар, цунна бос. И ша долу хӀума, иза оцу къоман Ӏадатаца, культураца, церан традицица, оцунца доьзна ду. Дала я бусалба дино билгалдеш дац дона, иштта бос иштта хила безий, я цунна тегар дона иштта хила езий бохуш дац. Амма дӀакъевлина хила езаш йолу дегӀан меженаш Дала тӀедиллина, уьш ша къевлина хила езаш. Тумсо, кхузахь билгалдаккха дезарг хӀун ду? Цо стиль яц дуьйцург. Цо эцу духаран цхьа кеп дац дуьйцург. ХӀинца, масалана, цунна кхетамехьа, нагахь санна вай цӀахь тоъала йовха елхьара, масалана, Ӏа а дацахьара, вай тахана къам бах, цу нохчийн къам дерзан цӀена эцу Африкехь санна лелар дара. ТӀаккха цунна кхетам хьабеача, хӀокху Европехь, масалан, цхьана агӀор динна царний билгал йоьзна а йоцучу пачхьалкхашехьа таг и Африкера, эцу племя юкъера хьавеача, кхузахь иштта Европехь лела йиш яц цунна, Парижехь лела йиш яц цунна, я Германехь лела йиш яц, низаман чохьа и вахьдиллан билгалдаьккхина дацахь, нравственный цхьа порядок ю-кх ахь латто езаш. Хьо Ӏедало, полицхоша хьа а веана, хьо дӀавуьгур ву-кх нагахь санна, хьо верзан цӀенваьлла, хьо нахана юкъе аравалахь. Иштта лела мегаш дац кхузахь. Хьо арахь тахана аьхке яра, плюс ца хаьа суна, 30 градус яра аьлла, ара а ваьлла, тӀехь хӀума а йоцуш, я зуда, я боьрша стаг аравала йиш яц. Цхьацца долу дегӀан меженаш къайладаккха дезаш ду-кх хьан бусалба йоцучу пачхьалкхехь, хӀунда аьлча магийна доцу дела. ХӀокхунна къамеле ладоьгӀча, хӀокхо ас гондахь йолу градус царний дуста а дусча, иштта лелаш ду бах хӀокху къоманаш. ТӀаккха вай, масалан, эццахь жималц, ца хаьа суна, цхьа 100 шо юха хьаьжча а гуш ма дуй вайн, кхеран светский олуш йолу общество юкъахь шайн цхьа дресс-код хилла кхеран тӀедухар, масалана, зуда дукха хьаелла хилча, иза кхарна лар тӀе зуда хеташ ца хилла-кх иза. Цхьа духар, цхьа кеп хила дезаш хилла-кх цунна духаре. Ну, кхеран динаца доьзна ма хиллий иза. Массо хенахь кхеран динаца шай духар, цац и скромность, он хӀума кхеран да ма дуй, керст нехан яхьучи массеран долуш хӀума ду иза. Динаца доьзна ду иза. Со шим кхеташ хир вац дон, ас аргументах шех кхеташ хир вац дон, цундела ас делла долу жоп дон, нийса ца хилла мега, со нийса кхетта воцу дела. Амма ас бохург, суна ца хаьа нохчийн къам, масала, санахь, и Африкехь дехаш делахьара тахана, до зулусаш санна лелаш хир дарий нохчийн къам? Хила мегар, валлаху аӀлам, суна ва муха лелар дара. Амма иман диллалц бен лелар дацара. Иман диллинчул тӀаьхьа хьо зулус валахь, хьо милла а валахь, ахь дино ма боху, хьайн Ӏоврат дӀакъовлар ду. Салам алейкум, Халимов Исламе интервью гиний хьуна? Цо яздина книга ладоьгӀний ахь, вуьшта исламах лаьцна ойла муха ю хьан? Ва алейкум ассалам. Суна ца гина, цо йолу интервью ца гина, я цо яздина книга ца ешна, я цунах лаьцна цхьа ойла яц цхьа билгалъяккха. Суна вевзаш стаг вац иза, цкъа цо цхьа а дина къамел я Я цо цхьа, ца вевза суна иза достий, цхьа ала хӀума дац цунах лаьцна. ХӀокхо кхеран коьрта исламофобо деш ду бохуш дуьйцуш ду хӀара къамел, амма хӀара ца хила йиш йолуш вара. Кхара дина цхьа къамел хазийтар дара ас, хӀара оьрсийн маттахь дина ду, цундела оьрсийн маттахь хир ду хӀара къамел, доцца ду шуна хӀара. ХӀара цхьана чат чохь дина къамел ду. ЛадугӀийша хӀокхеран кхетам. Ещё раз спрашиваю, твоя мама... Мать, моя мать, я отвечаю. Она и в брюках будет ходить, и в купальнике, и в трусах, и без трусов. Не вам, мерзавцам, решать, как моя мать будет ходить. Тогда она русская. Она европейка. Пускай она будет хоть кем, она чеченка. Тогда зачем? Иштта кхетам болуш нах бу кхераш, йолуш бу нохчалла, вай Ӏадат, вай гӀиллакх лардеш нах. Со ца кхета бах, и тӀелетта догӀар хаза ду я ирча ду. Иза вай нафс да, иза беш дагин нафсига хьаьжча хаза ду дера. ТӀаьхьа и догӀар хила а ца хилча, ма кхин а хаза ма дуй иза. То есть вай бохург, берш дагна хаза ца хийта йиш яц. Кечъелла йолу зуда, я ерзан цӀелла йолу зуда, цунна хаза ца хийта йиш яц. Хаза хета дера. Амма и хӀун хаза хетар ду? Дац иза, цо шен ойла а йина. Цунна шен ойланца хаза хеташ хӀума дац, цунна нафсан, цунна уггар хьалха цунна хуьлуш йолу реакци ю иза, милла волу, лар тӀехь волу берш стаге хуьлуш йолу реакци ю иза. Амма цо оцу хӀуманна ойла йича, цо оцу метте шен йоӀ хӀоттича, цунна луур дарий, сан йоӀ иштта, масала, ловзарехь сеттийта, иштта догӀар доьгӀна. И божа, и шеч ваха а оьхуш дохьуна, мажош тӀе гӀоло, куьйгаш тӀе лаьтташ луур дарий цунна шен йоӀ цигахь хилийта, шен йиша хилийта цигахь, шен зуда хилийта. Эццехь ойла йо цо дохьуна, ирча хӀума ду иза, ца лаьа. ТӀаккха Дала бусалба стага хӀума, хӀетте-ветте дохьуна, Дала дихкина хӀума ду иза, олий цунна тоьуш ду иза, бусалба стага. Амма и бусалба воцчунна а бохург ду сан, я гӀийла ийман дерг, я дохьуна цхьа кхетаза верг. Цхьа жимма а шен кийрахь цхьа стагал гӀаршал дерг вуй дохьуна, цунна ца деза, ца дов, тӀаккха цо ойла, хӀан, ирча хӀума ду иза олу цо. Амма дуьххьарлера реакци вай хуьлу дера. Хаза ю олий, хаза хета дохьуна, милла волу, глаз радует, конечно. Кадыровгахь йолу боьршалла яц цу нахагахь. Цунна йоӀарий гур бац хьуна цхьанна ловзарехь я концертехь бах. Делахь концертехь. Суна ца хаьа боху, шаьш а хуьлу, чу вон со уьш концертехь. Бар, бар. Концертехь. Концерташ, Нохчийчу хьаялош ма вон, иштта ловзарехь хуьлу ца хуьлу ца хаьа суна боху иза. Ца гина суна. ХӀокхахь хаттар даийтина, Мухьаммад, цо хӀун бахара, и запись дика хезаш яцара аьлла. Цо нохчийн мотт гочдича, шен нана купальник йоьхна а лелар ю бахара цо, тӀаккха чугӀулла юхуш ерг йоьхна а лелар ю, и йоцуш лелар ю бахара цо. Шен нана яра оцу деисто юьйцуш ерг. Нохчийн Ӏадат, нохчийн гӀиллакх, бусалба динах ларвеш верг вац, арабизацина дуьхьал ваьлла волу. Ша чӀогӀа хеташ волу нохчичо шен ненах лаьцна иштта къамел деш вара-кх. Уггар хазнарг хӀун ду, хоть она русская, она чеченка аьлча. Оцо цецвоккху. Мухьаммад, оцу цхьана суьйличун къамел дуй хьехош дерг? ХӀан-хӀа, дац. Суьйли вуьйцург цхьацца Санкт-Петербургера къамел динарг хир ву, вуй цхьа мехаш дерг вуьйцург. Ца хаьа суна. Оьрсийчохь вехаш цхьа накъост ву, аварец ву иза. Иза ша бусалба вац ца боху цо, я хӀорш санна иштта бусалба динан луьйш вац иза, иштта тӀекхийдаш. Амма хьокхеран тобанах волчунах тера ду иза иштта цхьа шифроваться деш эр ду-кх вай. Лелаш, хьокхара лелош йолу цхьацца терминологи ю, будулайкаши бохуш цхьа къамел, иштта къамел до цо тӀаккха хӀинца. Цхьа шортс ю цуьнан, нахала ял, эцу шортс чохь боху хаттар деш ву цуьнга цхьа оьрсийн блогер. Иштта цхьа накъост арахь ламаз деш вара, хӀун аьлла хийта хьуна аьлча, и хаза нехан санна, галдаьлла хӀума хийта шена, хӀун ю иза. Амма хӀара будулаькаш хийтар бац, бах цо. Ас сийна цӀе йийр яра царна, динна а хьайн ламаз хьайн чохь леладан деза. ХӀун ю иза, нахана лела а ца деш, иза нахана гергахь а ца леладеш бохуш, цхьа мекхаш а долуш, кхарах тера а волуш ву-кх иза. Хоси-Юртахь йина йолу авари хӀума хаьий хьуна, Тумсо, бах? ХӀан, суна ца хезна. Герпес впервые в жизни появился на губах. Бах, как знающий человек, хӀун дан деза, Аллах. Цхьа а дан хӀума дац, кху цунах цхьа завиракс хьокхуш. Ай, цхьана кӀирнахь сатоха. Завираксо саца йо иза, мелла а сихо дӀайоьрзуьйту цо иза. Ацикловир. Ацикловир. Короче, ацикловиросодержащие мазеш. Я завиракс, я кхин цхьа масийтта ю уьш. Ацикловир олуш ду иза кхузахь, дукхох духкуш а, дукхох хьуна кердохуш дерг а, и завиракс ца хуьлу массо а хенахь. Ларвала веза кху шийлонах, йовхонах, цхьа стрессах. Юха уггар со цецволург хӀун ду, бӀозза шайн жоп делла, бӀозза дийцина долу и хӀумаш дац, и хӀора видео чохь аьлча санна хьагуш йолу. И цхьа хӀума хьадала до. И пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшат ялийна хилар. И 9 шо дуьйцу цара. Юха и гӀу яц цара, БутӀа аьлла йолу, и колодец, и гӀу, и юьйцу цара. Эцу мутаӀеламаш бӀозза жоп делла эцу хӀумах лаьцна. Цхьа а кхин хаттар дитина а дац цу хӀокхех лаьцна. Юха-юха и цхьа хӀума хьийзадеш. ХӀинца кху теман юкъе иза шайн бух бу моьттуш хьабалош бу и 9 шо кхаьччунга. Шайн йоӀ дӀалур яри аша. ТӀаккха юха-юха и дуьйцу. ТӀаккха цул совнах цхьа ца хуьлу, деш долу къамелаш дац, уьш цхьа сий тӀе кхийчи, чурчеран, берашан сий тӀе кхийчи. Цхьа гуттар дуй аша хийдош долу дозанашна аша ойла а ца йо аша. Амма ойла йича гӀолехь хир дара шуна, хӀунда аьлча чӀогӀа цхьа вон дозанаш ду аша хийдош дерш. И 9 шо кхаьчча, йохуьйтур яри бохуш долу къамелаш ду. 9 шо и бусалба динехь я нохчийн Ӏадатехь цкъа а и шераш билгалдина а дац. Билгалдинарг хӀун ду, нагахь санна кхиъна яьллехь, цунах зуда хиллехь. Иза нохчаш даима маре яхийтина а ю, хьалхе яхийтина а ю. Тахана вайн юкъахь дийна баккхий зударий бу, 13 шо кхаьччу хенахь маре баханий, 12 шо кхаьччу хенахь маре баханий, хьалхе маре бахана, доьзал болийна, берий бераш долуш тахана. Цхьа а реза боцуш бац шайн дахарна. Психологашна тӀе лелаш бац, тахана абьюзивный отношенеш йоьдуш бац. Цундела и чӀогӀа цхьа Ӏовдал аргумент ю иза. 9 шо кхаьчча хилча, йохуьйтур яри. Йохуьйтур яри яцара иза, яха йогӀуш Ӏийна-Ӏийна нохчий. Йоха ба, шераш ца дийцина цкъа, ма кхиъна яьллий, дӀайохуьйтуш хилла-кх иза. Ма хуьллу, даима вайн юкъахь хилла лелла хӀума ду иза, и йоӀ хьалхе ма хуьллу маре яхийта. Да-нана хьажар, шайн кӀантана ма хуьллу хьалхе зуда ялехь хьажар, иза даима юкъахь лелла хӀума ду иза. И тӀаьхьа маре яхийтар, иза 18 шо кхаьччул тӀаьхьа бен ца йогӀучий, йо дешна яьллачул тӀаьхьа бен ца йогӀучий, тӀаккха кӀанта иштта дешна ваьллачул тӀаьхьа бен зуда ца ялоший, и хӀума, и хӀинца-хӀинца тӀаьхьа бен юкъадаьлла хӀума дац вайна. Вайн нах деша буьйлабелла цхьа институташ, и хӀуманаш вайн юкъахь доладелча бен. Амма цул хьалха, хьалхе маре бохуьйтуш, хьалхе зударий баккхош иштта даима лелла ду и вайн юкъахь. ТӀаккха ярташкахь тахана лелаш хӀума ду иза. Ярташкахь тахана ца лур ду, ну, цхьа 18 шо. Цундела иза вай хьаммо а тухуш хилча, и хӀума тӀех тахана хьаммо а дуьйцуш хилча, нохчаша и дийца аьтту бац. Цхьа а аьтту бац. Тумсо, эца Францера дӀаяхана цхьа хӀума ю-кх, лоьма бохуш чӀогӀа осал хӀума ю и, тӀехьаьжна коча зӀе оьллина, шен французский праваш, вид на жительство еш гиний хьуна. ХӀа, тахана цхьа хӀума яздира оха чохь, хьуна гиний, цхьа хӀума ятӀош аьлла. Суна ахь вуьйцург мила ву ма хаьа, цхьа интервью Яьржинера цунна, хьалха а яьржинера, хӀинца шолгӀа елча тера ду цо. Суна ца гина цо хӀума этӀош, амма цо и ятӀича, суна вайн новкъа дан хӀума дац цигахь шен. Францин Ӏедало делла цунна кийла, цо датӀина иза. ХӀунда аьлча цӀа а вахана, цхьана Оьрсийчохь, Москвахь, вайн цхьана ресторане лелла Ӏаш ву иза дуьйна. Хила ахь шу, ятӀа е, шен муъуг де. Доккха хӀума хӀун дай, кху хене хьадеана хӀара дуьне, хӀара адамаш, цхьамма дац цу хенахь хилла болу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу хенахь хилла болу, цхьамма дац пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏайшат ялийначу хенахь, радияллаху Ӏанху, и цунна бехке ца диллина цара, я цхьа а тамашийна хӀума а ца хилла иза цу заманехь. ТӀаккха хаттар ма кхоллой, цу хенахь шу санна кхетам болуш нах хӀунда ца хилла теша, нагахь санна аша ма боххура делахь, иштта цхьа оьзда доцуш, цхьа, ца хаьа суна, адамаллина дуьхьал долуш и хӀума цу хенахь пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялийна ца Ӏаш, нормальный практика ма хилий иза. Бусалба нахана юкъахь, Ӏарбошна юкъахь бен доцуш хилла ма дац иза, массо а меттехь хилла практика ма ю иза. ХӀунда аьлча кхетам а цу хенахь кхин тайпа хилла, цу хенахь зударий хьалхе балош хилла, цу хенахь цхьацца династеш юкъахь, цу королевский семьеш юкъахь хьалхе бер дича дуьйна цхьа помолвка а еш, и хӀума уьш маре югар ю, ялор ю бохуш, и хӀума дӀа а нисдеш, иштта хьадеана ма ду иза. Цундела шу тахана ца хаьа суна, через призму эр ду-кх вай, цхьа законов, хӀу иза 18 шо кхаьчча бен маре яха йиш йоцуш, цхьацца Европера пачхьалкхашка, масалан, цхьанхьа 21 шо хир ду иза, цхьанхьа 16 шо ду иза. Тайп-тайп шераш ду-кх хаьттина, цхьа массо а хӀокху дуьнен чохь хӀоьттина цхьа низам ма дац иза, со хӀокху лаьцна. Тахана хӀиттина долу цхьацца низамаш юкъахь лани, адамийн бакъонаш юкъахь лани, цу хене хьежа гӀертар ву, цецваккха, ахь цхьа жима кхетам болу историкех ладоьгӀча, цара хӀораммо олуш дерг хьоьга цхьа хӀума ду. Цу хенахь, цу заманашкахь хилла долу цхьацца долу хӀуманаш цхьанна агӀо тахана долу хӀума царна дуста мегар дац олий. Тахана болу нехан цхьацца хьежам хӀуманна тӀе Къуръан дуста йиш яц хьан иза. Нагахь санна аса цу агӀо хьаьжча а бохург ду сан иза. Какое наказание жёстче, Бах, когда тебя в Украину отправляют или когда Кадыров с тобой 2 дня не разговаривает? И Кадыров хьоьга вист ца хилар, иза высшая мера ю. Цул чӀогӀа Ӏазап дан а дац церан. Иза чӀогӀа-чӀогӀа цхьа доккха зулам даьлча, къаьсттина Кадыров цхьана гергарчуьнгара и даьлча, шен гергара нах чӀогӀа, гергарчу нахана чӀогӀа ма дой цо таӀзар. Оцу шайн гергарчу нахана бен дина хааделла а дац вай цо иштта чӀогӀа долу таӀзар. Цундела Украине хьажавар ма хӀума доцург ма дуй. Тумсо, этот чувак, который порвал права, жил в Каннах, и он пытался сделать представительство Кадырова у нас в Ницце. Его протеже был Дудуркаев, младший брат Османа, который двигался с Зелимхановым. А, кхетта хьуна. Дудуркаев и протеже валахь тӀаккха. Вай цхьа цум хьакхалуш ву хьуна иза делахь. Те ала дашана вай иза, и Дудуркаев вара хьахбинчуьнгара кхин цхьа хӀума, цхьана хӀуманна жоп дала лаьа суна, и хьадарс дан лаьа суна. Масийттаза гина суна дона цхьацца вежарш. Хьакхийсина суна и дона церан цхьацца эфирашкахь. Оцу иллюзионисту дона ши цхьацца видео чохь, церан подкаст чохь цара хьахдеш. И 2020-чу шарахь суна тӀелатар динчу хенахь, ровнаш тӀе хӀума хилчу хенахь. И хӀума цхьа шайн дагахь суна цхьа тӀехтохам беш санна, олуш ду цара иза. Шен зуда сдать йина цо. Хьайн зуда сдать мо йина а Ӏедалиг бохуш тхуна цхьа. Шайн дагахь цхьа аргумент ялош бу шаьш бохуш тхуна. И масийттаза хьахдина цара иза тхуна. Валлахь, хьадис дагадогӀу хьуна, хьайна эхь ца хетахь, пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна эхь ца хетахь, хьайн луъург де аьлла. И эхь ца хетаран барам ца хилар дукха доккха ду, оццул иштта хӀума олу. Уггар хаза дерг цигахь хӀун ду? ХӀинца и бакъ хилча а цара дуьйцург. Масала, ас бакъ а ду, ас сдать йина хилча, сдать йина боху, хӀун боху ду церан кхетамехь? Цунна дуьхьал, я таллам боьдучу хенахь, полицино таллам бечу хенахь, цунна дуьхьал показанеш ялар. Уггар хьалха дерг сдать йина боху стагана арз дар ду, заявление яздар. Амма хӀинца аса заявление яздан дийца хьал ма ца хилий, ну, тӀелатар дина, чу лилхина, Ӏедало, оцу чохь со дӀавигна, суна тӀекхеттарг дӀавигна, и зуда дӀайигна. Юха цул тӀаьхьа таллам бина, ткъа и таллам бечу хенахь соьца масийттаза допросаш хилла, оцу допросашкахь ас жоьпаш делла, тӀаккха оцу арз ас дина ца хилча цара боху допросашкахь, я допросашкахь, ну, цунна, цо суна хӀара дина, важа дина бохуш дийцина хила деза ас, сдать йина боху, и кхин дона, цхьа а маьӀна хила йиш йолуш дац цигахь. Я кхел йоьдуш йолчу хенахь оцу кхелехь цунна дуьхьал къамел дина, цхьа дийцина, цо лелийнарг дийцина, аьлла, иштта хила дезаш ду-кх иза дона. Уггар хьалха и бакъ иштта хилча а, эхь хета дезара царна соьга иштта санна долу хӀума ала дона. Амма и хӀума дац цигахь дона. Уггар хаза дерг и ду цига дона. И хӀума дац цигахь. Вай муха до цунна дуьхьал къамел дона? И цо, цара и таллам бан а бина, кхеле и гӀуллакх дӀадаханчул тӀаьхьа бен, цо дина къамел вайна гина ма дац. То есть кхузахь низам муха ду, кхузахь массо меттехь ду иштта низам. Таллам боьдуш болчу хенахь и таллам лачкъабина хуьлу секретно, хьулбина. И ша йолу допрос, суна еш йолу допрос, кхечун оцу юкъахь свидетель, ша мел йолу и допрос, иза хьулйина хуьлуш ю. Суна ца хаьа, суна жӀов йиттинчу допросашкахь делла жоьпанаш цо дийцинарг ца хаьа суна. Оццу дона соьгахь хилла йолу зудчо дийцинарг ца хаьа суна. Цигахь теш хиллачара дийцинарг ца хаьа суна. Суна хуийла дац иза. И таллам беш йолу дона, полицин бен хуийла дац и хӀума. ТӀаккха ас муха, ас сдать муха йо, юха и кхеле и гӀуллакх дӀалучу хенахь, эцу меттехь тӀаккха гучудоккхуш ду иза. ТӀаккха хууш ду иза. Суна оцу юкъахь дакъа мел лоцуш хилла волчунна, тӀаккха юха журналисташна, массарна а эццехь гучуйоккхуш ю и ша йолу материал. ТӀаккха и цара даллалца суна хиъна а доцуш, ас и сдать йина боху, и муха хуьлу дона, хӀунда аьлча и сайна хьан гучудаллалц, и кхеле а дахийтина и гӀуллакх, оцу кхеле и даханчул тӀаьхьа сайна и материалаш ган а гина, оцу зудчо дина долу къамел допросашкахь, цо дина долу къамел сайна гича бен ца тешна-кх со. То есть до этого момента со тешаш вацара-кх, цо и дина аьлла. Ас муха йо иза сдать, ну? Оццул дона. Ӏовдал хӀума олу. ТӀаккха шаьш и олуш хилча, цхьа бух мукъане хьабалабе тахана. Шуьгахь яма юй аша? Шу тӀедогӀуьйтуш дона цхьаммо шуна, иштта зорбане яьккхина йолу материалаш дона. Йоккха а яьккхина. ТӀе ма дахийтиний шу цхьаммо. Амма шу тӀедахийтинехь ахча а делла, эца ма эций аша, и ша йолу материал шуьгахь яма ю. Ва нахана гайта тӀаккха, мичахь муха сдать йина. Цигахь бакъдерг хӀун ду? Ас ма-аллара дона, и хӀума кхеле дахалц, суна оцу зудчо, цу зудчун дакъа цигахь хӀун дакъа хилла суна хиъна а дац. Ас полицица къамел дечу хенахь, уггар хьалха, и дӀадуллучу хенахь аьлларг и ду, суна ца хаьа шуна. Цо и дина я ца дина, и цу юкъехь дакъа цунна ду а дац, суна ца хаьа шуна. И ас хьалхе дӀааьлла ду. Юха и цунна дакъа цу юкъахь хилар сайна хиъначул тӀаьхьа, цо ша мел ву, цо ма диний цигахь. Ша дерг цо ша хьа ма дийциний цигахь. Оцу полицин талламехь. Юха цул тӀаьхьа кхелехь цо ша деш къамел ду. Аша хьаваийтина волу киллер ву, цо ша дерг цо, шу динарг цо цигахь сдать дона. Вовший дона. Сдать деш Ӏаш ма буй уьш оцу чохь. ТӀаккха признательные показания дона. Шиммо а елла. Ас цхьа а дона, ас сдавать ван веш вац. Вообще, Ӏовдал хӀума ду иза дона, веха гӀерташ хилла волу стаго цхьа сдать вина боху, ша веха гӀерташ хилла болу нах цо сдать бина боху. И хӀун аргумент ю, хӀун Ӏовдал хӀума ду дона. Бакъдерг и ду цигахь вайн, вай тешаш дацара, вай до последнего, дон, оцу зудчун, зудчо иза дина ца дина, дон, цунна юкъахь дакъа, хӀун дакъа хилла вайна, билггал вайна хууш доцу дела, дон, вай гучудаллалц, цо елла йолу и показанеш вай ешшалц, вай ваьш а тешна дац цу хӀуманах. Юха цул тӀаьхьа иза гучудаьллачул тӀаьхьа, юха кхелехь цо и тӀечӀагӀдеш, и къамел динчул тӀаьхьа, юха тӀаьхьа, прение сторон йолчу хенахь, эцу меттехь вай адвокато кхел йоькху, оцунна оццул хан тоха еза аьлла хета, оха дехар до-кх кхеле. ХӀокхунна оццул хан тохар доьху оха, хӀокхунна оццул хан тохар доьху оха олий иштта. Дехар деш меттиг ю-кх цигахь. Эцу меттехь оцу материалаш чохь ма ду иза, кхел шайга йолуш ма ю, дон. Адвокато соьга, дон, ас со иштта хӀокхунна оккхул хан еха вал, оцу зудчунна оццул хан еха вал, хьо реза вуй аьлча, ас оцу накъостана и хан еха, хӀара зуда хьаха ма еха. Иштта хила ду цигахь хилларг. Ца дина ас и цунна къахетий, дон, и цунна, и цхьа, и санна долу хӀуманаш дац, дон, цхьа вайн юкъахь и муха лелаш ду сайна хуу дера. Даго ца вуьту дера, дон. Цундела аша юххехула аша олучу хенахь цхьа бух хьабалабайша. Я протокол допроса, дон, я протокол судебного заседания, цигахь запись ю, дон, ша йолу аудио, цигахь мел хила дина хила долу къамел, дон, ша дерг дӀадаздина ду. Хьадаьлла. Мичахь хӀун ду шу цигахь тӀехтуху, дон, хьагайта. Дела мостагӀий. Тумсо, и нападение хиллехь, хилла йолу юкъаметтиг яра шу, яра и суд хиллалц оцу зудчуьнца? Муха ю аьлла ас ваша? ХӀинца и нападение хиллехь шуна цӀийнан де, хӀусамненан йолу отношение яра шуна юкъахь, яра и суд а хилла, иза билгалдаллалц? ХӀан-хӀа, дацара де, чуьйваьллина ма ю иза. Шог, цхьа шог ерг чохь ма даьккхина цо и кхел хилли. А, то есть иза бехк а боцуш чуьйваьллина санна кхетам бу-кх хьан цу хенахь, значит? Бехк а боцуш аьлча, суна билггал суна хӀун бехк бу ца хаьа суна цу хенахь, хӀинца. Уггар хьалха дона, хьалхе дуьйна шен, царна тӀе болх беш ю иза, я цхьана агӀор кхийрина, я Ӏехийна дайтина цуьнга, суна ца хаьа иза. Цундела сайн ца хуу дера, ас сайн ца хуург ца дийцина цигахь. Цара бохург ас даьтта дина боху, цхьа ас цхьа къамел дина хила дийш ма дуй. Амма ас хӀун къамел дийр ду суна цигахь хууш хӀума а ца хилча? А иза именно оцу цхьана угроза царна дайтинарг, цара цуьнга иза дайтинарг? Валлаху аӀлам, ца хаьа суна цара и муха дайтина ду, ца хаьа суна, хӀунда аьлча иза кхин билггал ца даьлла иза. Царна шайга полицина а билггал даьлла дац иза. То есть какого момента, кхетий хьо, иза царна тӀе болх бан йолаелла. Изначально хилла иза, я в процессе дина, я и бераш тӀехула цхьа шантаж йина, иза кхин гучудаьлла дац цигахь. Ну, иза хӀинца оцу и бераш царна бахьана иза хилча, тӀаккха ямартло хета хьуна, хетий? Не, ямартло и хилар ма цигахь цхьа а шеко яц, ну, хӀунда аьлча иза и талам ахь беш кхетар ву хьо, ну, цигахь шеко я яц, цу цига деш долу къамелаш и сийна цӀе ю. Амма и ямартло маца хенахь дуьйна дӀайолаелла ю, ну, и ду цигахь хаттар. Цхьа шо, цул хьалха, цхьа ах шо сов хан ю иза, ну, вай долаяьлла. ХӀинца оцу ах шар чохь маца дуьйна ямартло я йолаелла иза, и ду цигахь, ну, ца хууш дерг. А вуьшта ямартло еш хилар цу тӀехь шеко яц. То есть иза изначально иштта хилла и план, иза билггал дац дуй тахана? Дац, иза кхин билггал даьлла дац. Субханаллах, ма чӀогӀа, ма чӀогӀа тешам бац цу наха, цу зударех къаьстина. Ахьа обнулить валле, ша дӀаваханчух тера ду и накъост, хьо шех тасавалле, ша долу кехат хала. Хила мега. Тумсо, хьан берийн нана ю иза, я шолгӀа зуда яра иза, ма, сан берийн нана яц иза, Дела къинхетам. Массарна гуш зорбане даьккхина хьан судера гӀуллакх. Цхьаммо доьккхина Кадыровхарна, ма доьккхина. Макаловс дан там бара. Макаловс дина и царна бойдиш. Амма доьккхина шина цу хенахь биткоин и мах мел бара ванах. Биткоин и цхьа чӀогӀа мах хьалабалле дукхе. Ши биткоинах дехна цо царна. Кутаев пасехь дӀа ца воккхуш, дӀа ца воккхуш, Ӏадвити боху тхуна со старый волк ваьлла. Да, дела. И цигахь витинехь, шаьш вуй иза репутаци вахьам тесира цо. Ша дӀавоккхар воций хиънехь, къамел дина хир дац цо. Тумсо, и пасе хӀун ю жима кхетар варе а. И пасе Парламентская ассамблея Совета Европы ю. Оцу Совет Европы юкъа йолуш йолу пачхьалкхаши национальный парламент ю, оцу парламенташкара депутаташ шарахь диъазза гулло-кх цигахь. Йиъ сесси хуьлу церан, хьа гуллой, шайца вовшах бетталуш цац. Дийцаре дуьллуш иштта цац. Болх бо-кх цара. Дукха а дерг адамийн бакъонаш цхьа иштта оцунах лаьцна ю церан. Амма хӀорш, хӀара Кутаев, хӀара Ходорковский, уьш оцу пасе декъашхой бац уьш тхуна. ГӀазкхий Оьрсийчуьра демократический платформа аьлла. При ПАСЕ аьлла иштта кхоьллина. Типа цигахь болу оцу и ПАСЕхь болу делегаташ буй тхуна, цаьрца вовшах беттабала церан аьтту хилийта иштта кхоьллина платформа юкъе. И къамел дина аьлла ца висина Кутаев ПАСЕ, и ца динехьара вуьтур вара. Делахь ца хаьа суна, и ца динехьара цигара шен корта айбина дӀа ма вур вара и. Корта таӀийна цигахь Ӏачул гӀоле хир дара цунна. Тумсо, хьан и мажах лаьцна видео гича, хьо и машинка йийца волавелча, я подумал, это та самая легендарная машинка Хасана One Blade. И в этом ролике, думал, появится сам Хасан и будет следующая склейка, где неизвестный проводит поучительную беседу с кадыровцами. Тумсо, Кутаевс аьлларг аьлча, ПАСЕ юкъа хьаоьцуш хилча эр дарий ахь? Дела. Жима а шеко юй хьан, аса эр дацара аьлла. Валла дацара. ЧӀогӀа кӀезиг ойла йира аса оцу ПАСЕна. ЦӀера ялийнера иза, вот Европе Ӏаш бан, ясар цӀера ялийнера, аса оцу Европе ялийнера. Тумсо, лордиг ма ца йийцира и подробносташ ма. Лорду ша юьйцур ю бахарх соьга подробносташ, я баьнна де дийр ду. Цхьана дийне собар деш ву. ЙоӀарш хӀоттор ву, къаьхьа де дийр ду бохуш, къамелаш дина, тӀепаза вайна. Цу хенахь вайна кхин гучуваьлла вац Ӏаш. Вентилятор. Вентилятор хила иза. ХӀинца хьоьжуш волчунна тера ду иза оцу дийне. Тумсо, хьуна лорд чӀогӀа лета аьлла хета, я Рамзан, я Шахитована? Суна лорду текхор вара аьлла хета, Кадыров точно. Шахидов текхор вара цо. Цо, я бы на него поставил. Джамбетов текхор вара цо. Джамбетов текхор вара цо, дон. Амма жижиг дууш нагахь санна тасалуш хилахь, тӀаккха Джамбетов бер цхьаммо йоккхур яц хьалхара меттиг. Шахидов муха текхо цо, Шахидов юьрташка ца гина, ну, суна текхор вара аьлла хета. Джамбетовиг ша такхалахьара баккхина. На самом деле, Хамбиева текхор бара уьш бегге, если без шуток. Бара, къамел дац, Хамбиев физически дика ву. ХӀинца шен качка хӀума еш, тренировка еш, ну, хӀорчал шен пхьарш дина. Цхьа бакъвала, ну, цо еш отжиманеш, я вола, ну, Кадыров. Таханехь велла карор ву. Иштта Хамбиев вон вац. Шен хенахь шата. Шу дийлахь, Джамбетовна и гӀенаш гинчул тӀаьхьа кху дуьнен чохь тӀемаш-м доьладелла. Шеко яц, Амма цунна гӀенаш гинчул тӀаьхьа бен уьш дуьйладелла аьлла ду ма бацара. Вообще последовательность. Цунна хьалха гина и гӀенаш, юха цул тӀаьхьа тӀемаш дуьйладелла. То есть это цу гӀенашца доьзна ду аьлла ца хета суна иза. Представь, Чимаев хӀинца цӀа вахана вац после последнего боя. Вац, кстати, суна ца гина кхин цӀа вахана. Кхин цӀа гӀур а вац, цӀа ваха йиш яц. ЦӀа ваха хӀуттуш волчу нах тера ца хета суна. Во Франции хилла шу после 30 мая, ма муха ду цигахь хьал? После 30 мая Франция со ца хилла, амма хӀун ду цига хила дезаш дерг? 30-го хӀун хиллера цигахь? Франция гено ю суна. А римматч шу бохуш дуьйцуш ду иза, Стрикленд царний римматч, гӀаьскхи маттахь волу ца суна. Юха латхьеш дац цуьнца. Цига термер погромаш ма яра, нах чубухкуш Париже яра команду Лиги чемпионов яьккхина. А, суна ца хиъна хьуна. Кстати, Бетербиев и Бивол ма ву юха латхьерча. Латахь летар воккху и шиъ деду царна. Финал Лиги чемпионов был, из-за этого беспорядки в Париже. А, кхетта. Как-то я это пропустил. Ну, со, иза даьхкина боху, Ӏедалиг дӀалацийтина боху, дац тийша церан. Церан иза, и далахь а вай дӀалацийтина яц иза, Ӏедалиг. Ӏедал вайга дӀа ма лоцуьйту. И хӀума хилчу хенахь, вай чохь а долуш, и накъост ву иза. Уппа дохкий, дӀа а вехкий. Юха дуьххьара цига сан накъост и кхочу суна, цунна тӀаьхьа Ӏедал чу эккха. И Ӏедал чу эккхале, и важа цо и йийна моьттуш дуьйна. Иза лоьху ас оцу квартири чохь. Ас и дӀа муха лоцуьйту, суна мичахь ю ца хаьа. Йо, и квартири чохь кара ца йича, цунна хӀун дина тӀаьхьа ца кхуьуш дуьйна, оцу моментехь чу йиккхина цигахь Ӏедал. Йо, Ӏедало со а дӀавуьгу, и накъост дӀавуьгу. Йо, и зуда а дуьйна, царна кера йогӀу, царна шайна кера йогӀу и цигахь. Шен ара иккхина, лулахой болчу иккхина хилла и цига. Йо, царна иза цигахь кера а йогӀу, иштта цара дӀаюьгу иза. ДӀайигначул тӀаьхьа цара дӀа а ца лоцу иза. Ши де, ши-кхо де долу цу юкъа, юха цул тӀаьхьа бен цара дӀа а ца лоцу иза. Ну, чу ца юлкху, в смысле, ца лоцу боху. Вай цу юкъа цхьа а дакъа дац. Вайн и кхин эццехь, оцу дийнахь, Ӏуьйранна гинчул тӀаьхьа, юха цул тӀаьхьа кхелехь бен вайна гина яц. То есть вай цу юкъа цхьа а дакъа дац. Ӏедалиг хьан кхайкхина? Ӏедалига вай накъосто кхайкхина. Ас накъостиг телефон дӀа а тухий, суна тӀекхетта вайн чохь. Чу иккхина суна вале, ас цуьнга дӀа олу. КхидӀа дерг цо и ша дуьйна хьан новкъа волий, со лучу хьан вогӀуш лаьттача цо Ӏедалига олу. Иза дуьххьара иза чу эккхина, иза чу эккхинчул тӀаьхьа юха цул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа йогӀу Ӏедал чу эккха. Ӏедална тӀаьхьа юха скорый хьан йогӀу. Юха скорыйс дуьххьара цкъа и дӀавуьгу, и накъост. И юха цул тӀаьхьа со дӀавуьгу. Больнице со хьавалийначул тӀаьхьа, больнице сиха цкъа со муха ву а хьовсий, давление дӀа а схьа, юха дуьйна сан капельница хӀоттайой, дӀаяхана долу цӀий метта хӀоттош физраствор. Иза а хӀоттайой, корта, коьрта тӀехь йина йолу чевнаш циггахь хьашт дӀа а туьйгий, и наручникаш тухий, со дуьйна дӀавуьгу полице. Полице хьавалийначул тӀаьхьа цига дуьйна сарча а догӀий. Юха яхьа оцу комната допросов чу а вуьгий. Хьо стаг вен гӀерташ хилла аьлла, подозрение ю. Хьуна адвокат, эшахь дона адвокат лур ву. Тхоьца къамел дан реза вуй хьо, олу. Ас, хӀан, тӀаккха со реза вац, суна адвокат везар ву. Мегар ду тӀаккха дона хьан адвокат. Хьан адвокате зӀене а девлла. Юха цул тӀаьхьа къамел дийр ду вай тӀаккха, олий. Цара со набахте дӀавуьгу кхечу гӀала. ДӀавуьгу, юха и кхо де, кхо буьйса набахтехь йохкуьйту. ШолгӀачу дийнахь со набахтехь волуш цига сан адвокат хьавогӀу, эццехь тхан дуьххьара къамел нисло цаьрца. Юха цул тӀаьхьа кхин ши де чу хьадохкуьйту, хӀора дийнахь, ну, иштта, къамел ду цаьрца, допрос шу, юха цул тӀаьхьа бен со дӀа а ца хуьйцу. Ну, со жоп кхетта, хӀун кхетта, ва кхетта де. Кино чохь санна, вы имеете право хранить молчание, всё, что вы скажете, может быть использовано против вас. Ага, иштта. Ца элира. Цара хьуна цкъа шайн йолу подозрение хьаолу цара хьоьга. Вы подозреваетесь в попытке убийства. Вы имеете право на адвоката. Асан хьо вистхила. Адвокат воцуш, тхоьца хьо вистхила реза валахь, ас хеттарш дара тхо олу. Ас, хӀан, тӀаккха со вистхила реза вац. Кхин телефонный пароль еза шайна. Цхьа а пароль яц шуна, иза ас ца элира. Мегар ду тӀаккха хьайн набахте вай хӀума де аьлла, со набахте дӀахьажийра. Набахте бохург ду, набахте аьлча, доцахь хан тоьхна болу нах чохь йолу хан йоккхуш меттиг яц иза. Цхьа ИВС ца хуьлу, изолятор временного содержания. Цхьа полицейский участок чохь хуьлуш йолу. Цхьа иштта, цхьа СИЗО тайпа дона, цхьа меттиг ю-кх. Цига дӀа а вигна цигахь. Полная изоляция. Кхо де, кхо буьйса доккху. Цигахь цхьа а телефон ца тухуьйту, хьабаьхкина, хьан телефон, посольство телефон туху бакъо ю хьан, бах, юха гергарчу нахе телефон туху бакъо ю хьан. Юха ас бах тӀаккха телефон туху лаьа суна аьлча. ХӀан, ца тухуьйтуш, бах тӀаккха хӀун дан, хӀун дан дуьйцуш ду аша. Ма тухуьйту аьлла хьоьга, мегар ду тӀаккха. Иштта кхо де, кхо буьйса, цхьа а телефон, цхьа а информация йоцуш даьккхитира. Амма юха цул тӀаьхьа дӀахийцира. Ну, со цара хьо хӀунда вигна дӀа, царна ца хаьара хьо под риском покушения вуй, ца хаьара дера, царна мичара хаьа, царна со мила ву ца хаьа, царна со ца вевза. Царна гуш дерг хӀун ду, уьш хьабаьхкина, цхьана квартири чу баьхкина, чохь цӀех вуьзна, тӀехьа скотч царна шига дӀа а хьарчдина. Юха дӀо йолуш Ӏуьллуш цхьа накъост ву, цунна тӀе хӀоьттина лаьтташ, ну, ша верг цӀех вуьзна кхин цхьа накъост ву. Царна иштта гуш ду и сурт. Царна ца хаьа оцу квартири чохь Ӏаш верг мила ву ца хаьа царна. Цига тӀевеанарг мила ву ца хаьа царна. Мила хьанах летта бехк хьайна цхьа а понятие яц церан. Царна гуш дерг и сурт ду. Ши накъост ву, цхьаъ кхетам чохь вац, важа кхетам чохь ву, шиъ йиттина ву, цецваьккхина. Цундела цара шиъ дӀа а вигна, шиннена а цхьаьна терра и подозрение ю шеконаш. Иза кхайкхина, цунна а ю иза. Подозрение в попытке покушения на убийство. Суна иза ю дуьххьара. Амма шолгӀачу дийнахь адвокат веана, оха къамел динчул тӀаьхьа эццехь ша дерг билгалделира царна, уьш дукха сиха кхийтира. Амма шаьш кхеттехь а, и кхо де дуй, и шайн чохь даьккхина соьга йиш йолу кхелера сацам боцуш прокуроре кхо сутка чохь яккхийта йиш йолуш ю. Оьрсийчохь ши сутка хуьлу, кхузахь кхо сутка ю. И кхо сутка чохь яккхийтарх цара соьга. ЖӀов точно юха Ӏуьллуш яра, бах вала, и хӀинца суна даг ца догӀу, мичахь Ӏуьллуш яра. Оцу чохь ям яра иза, и ма хаьа суна. Мел хан тоьхна царна? Оцу накъостна 12 шо хан тоьхна, цкъа дуьххьара кхело 10 шо цунна туьйхира, 8 шо зудчунна туьйхира. Юха цара иза къевсира, апелляци йира. Апелляцино оцу накъостна кхин 2 шо тӀетуьйхира, 12 шо кхийтира цунна, зуда дӀахийцира. Зуда дӀа муха хийцира цунна, квалификаци хийцира, хӀунда аьлча дуьххьара кхело цунна 8 шо тухура, иза пособничество в покушении на убийство яра. Иза более тяжкая статья. А важа апелляцино цунна и переквалифицировать йира из пособничества в покушении на убийство в пособничество в нападении. Иштта. То есть цунна ца хаьара, вен гӀерташ ву, вац иза билгалаш, билгал ца даьккхина. Цунна хууш дерг и тӀекхета гӀерташ хилла хиъна цунна, амма и вен гӀерташ хилла ца хилла и билгал цунна ца хаа йиш яцара цунна. Иштта цу тӀехула цунна хан яц а йина, тӀаккха и хан яц йича кхузахь, ахь под следствием СИЗО-хь яьккхина йолу хан год за полтора ю. Цо почти шо чохь даьккхинера. Герга чохь даьккхинера, тӀаккха и цо чохь яьккхина йолу хан, и цунна тоьхна йолу хан дӀакъовлуш нислора. Цундела иза дӀахьийзира. И кхо сутка хьо эмоциональный метта воуьйтуш яккхийтина хила йиш юй? Ахь араваьлла кхидӀа цхьаъ да аьлла. ХӀа, и кхо сутка шайга ма яккхало информация яц суна иза хьаэца. Яккхийтина яра аьлла хета суна цара. Значит, хӀора дийнахь допрос йора дуьйна. Шайна атта хетта хир ду-кх царна чохь яккхийта йиш йолуш, чохь йоккхуьйту вай кхуьнга аьлла. Цара чохь яккхийтаран новкъа дацара, юха цул тӀаьхьа компенсаци даьккхира ас цаьргара. Оцу и кхо сутка чохь яккхар бахьана долуш, хӀунда аьлча иза как необоснованный арест адвокато билгалдаьккхира, кхеле а делла, как бы хуушехь, бехк боций хуушехь яккхийтина цара цуьнга и хан боху дуй, иза билгалдаккхалара цуьнга, цундела юха цул тӀаьхьа суна йохкам яц цига компенсаци, 1000 евро ца кхочуш иштта. Компенсаци делира цара суна. Цунах. Амма и хан, чохь хан яккхар яц цига проблема, и цара муьлхачу хьолехь яккхийтина дуй, ша условиш яц. Масала, цхьа лар тӀехь хьайн чохь, ну, цхьа удобствош йолуш, иштта цхьа камера хӀума хилча ма проблема яц иза. А цигахь муха ду, ну, цхьа удобство яц хьан, ну, и цхьа 3 на 1,5 хир ю моьтту суна цхьа иштта, цхьа камера ю. Оцунахь даима оцунах ваха дагадеъча, уьш хьа а кхойкхуш, вига а вигича, цхьа иштта лела везаш. И дара хала. 1000 евро йоккха хӀума яц. 1000 евро йоккха хӀума яц, ахь оцу чохь яьккхина йолу хене хьаьжча. Дукха компенсация догӀу дан хьо, цхьа бехк болуш, масала, кхо сутка чохь йоккхуьйтий, ша полная изоляция. Соьга хаьттича, хаза алсамо дан компенсация догӀура иштта хӀуманах. Ӏедалегара даккха деза. Масала, суна муха лаьара, пачхьалкх муха хилийта лаьара суна, масала, вайн нохчийн пачхьалкх, маьрша пачхьалкх хуьлуш хилча, оцу маьрша пачхьалкхехь нагахь санна стаге бехк боцуш, цуьнга цхьа сахьт даккхийтиний, оцу цхьана сахьтах, ну, 100 000 евро. Кхийра хьуна, и Ӏедал кхийра дезаш ду, бехк боцуш саг дона дӀалаца, цуьнан чохь хан яккхийта. Ӏедалига ахча шорта долуш ду, оцу Ӏедалига вахтасийта дезаш ду. Сан позици иштта ю. 1000 евро хӀума йоцу. Хьо на дороге сацвича иштта жима кор а догӀуьйтий. А на каком основании? Предъявите ваши документы, бохуш къамел да. Ну, кхузахь ца до, кхузахь дан йиш яц хьан иштта къамел. Оьрсийчохь дан йиш ю, цигахь дан деза иза. Дан йиш йолчу меттехь дан деза. Ӏедал кхийра дезаш ду адаман бехк боцуш, адаман хьовзам. Пачхьалкх, и ю пачхьалкх. Адамийн пачхьалкх, маьрша пачхьалкх, и ю. Ӏедалах адам кхоьру йолу пачхьалкх ю иза, маьрша пачхьалкх яц иза. Полицейское государство олу цунах, ну, чӀогӀа ледара пачхьалкх ю иза. Анархия хилийта олу хьоьга. ХӀан-хӀа, анархия яц иза. Ӏедал бакъо бехк берг вуй тхуна, иза оцунна таӀзар чӀогӀа деш хила дийш ду Ӏедал. Амма бехк боцучу стагана нагахь санна цхьа хьовзам биний Ӏедало, оцу Ӏедало хаза шорта компенсаци ваӀдала деза, бехке верг, бехке волчу таӀзар дан деза. Адам Ӏедалх кхоьруш ца хилча, пачхьалкх гена дӀа ца оьду. Ас аьллачунах дика ца кхетар ма цунах. Ас аьлларг Ӏедало адаман бехк боцуш хьовзам бан кхера дезаш ду ас. Ас адам Ӏедалх цхьа зулам дан кхера ца деза ма ца боху ас, адам кхера деза дера зулам дан. Зулам дина волчунна, бехк болчунна Ӏедало таӀзар деш хила дезаш ду, чӀогӀа таӀзар деш хила дезаш ду. Цундела и адам кхоьрур ду, кхера деза зулам дан. Амма и адам ма кхеррара зулам дан цу Ӏедалх. Иштта и Ӏедал кхера дезаш ду, бехк боцуш цу нахана зулам дан, цхьа хьовзам бан. Юха и хӀунда кхоьруш ду? ХӀунда аьлча юха и дина долу, и зулам дина, бехк боцуш зулам дина болу Ӏедал белхало вуй, но цунна юха оцу Ӏедало таӀзар дийр долу дела. И Ӏедал чӀогӀа хилар ма дуй. Амма галдаьлларг хӀун ду? И Ӏедал кхоьруш ца хилча дуй, цу адаман шена ма тов, бехк балахь бацахь, бехк балахь догӀуш хир ду, цунна бехк бацахь, хӀума дац цунна. Иза нислуш хуьлу бохуш. Иштта и хуьлий? ТӀаккха ца йоьду пачхьалкх гена дӀа. Иштта йолу пачхьалкхехь ваха чӀогӀа хала а хуьлу. Гражданашах кхоьруш Ӏедал хилча, во избежание лишних проблем, церан действовать ца деш, цара действовать ца деш, бехке верг раз через раз бехказа вер ву аьлла ца хета хьуна. Цига хаттар муха хӀотта деза? ХӀун ду гӀолехь дерг? Бехк боцуш волу стагана тӀе бехк билар, цунна таӀзар дар ду, я бехк берга цунна таӀзар ца дар ду. Масала, терзан тӀе дуьллу вай. ХӀинца иштта хилча, бехке верг алсамо кӀелхьарвала там бу, амма бехк боцучунна таӀзар хир дац, догӀуш доцуш долу. Вуьшта хилча, бехк берш кӀелхьарбевр бац, амма бехк боцуш болчу нахана таӀзар хир ду. ХӀун ду цу шинна гӀолехь цхьа харжа дезаш хилча, шеко йоцуш гӀолехь дерг, и бехке верг наггахь кӀелхьарвалар гӀолехь ду, бехке воцучунна таӀзар хуьлучул а. Шеко яц. Сопутствующий ущерб во имя блага нийса хета хьуна. ХӀан, шеко яц цу тӀехь иза. Иза нийса дац. Ну, нийса ца хилар, и цхьаммо а нийса до эр ма дац иза. Вай кхузахь дуьйцург гӀолехь хӀун ду, и дара вай аьлларг. ГӀолехь дерг шеко йоцуш бехк боцуш волу стагана таӀзар ца хилар, иза ду гӀолехь дерг. Юха эфир маца хир ю билгал ала аьтту буй тхан, со валлахь, суна хаам ца маца хир ю. Кхузахь Инстаграм аьлча, Телеграм чохь эфир. Цхьа дийношкахь билгал еш ма яц хӀорш. Вуьшта аьтту баьлча, хӀора кӀирнахь цхьа эфир оьрсийн маттахь, цхьа эфир нохчийн маттахь йо вай. Амма наггахь ца нислуш хуьлу вай. Масала, хӀара нохчийн маттахь дӀадаханчу кӀирнахь яра нисделира вай. Цундела хӀинца хӀокху кӀирнахь йина. Тумсо, хьуна Инстаграм чохь я YouTube Shorts чохь наггахь нислуш хир ю-кх цхьацца видеош, я хӀумаш еш, тайп-тайп street food олуш, я хӀумаш йо-кх цара. ТӀаккха цхьацца Азера пачхьалкхаш, дукхахьолахь бусалбанех пачхьалкхаш хуьлуш цара, тайп-тайп я хӀумаш еш. Цигахь цара цхьа даьтта леладош, цхьа даьтта шадерг, цхьа Ӏаьржа хуьлуш, цхьа хуьйцучунах тера дац и кест-кеста. Цхьа хӀуманна тидам бина-кх ас хӀинца кху Европера пачхьалкхашкахь, кху Западера пачхьалкхашкахь, и цхьа могушаллах дика яа хӀума яар, цхьа могушаллан зе ца дар тӀехь, Массо а агӀо и цхьа концепци юккъера лелош, цига пачхьалкх, эцу пачхьалкхашна ша и концепци яц, гуш ду иза. И, масалан, и даьтта дегӀан зене дуй, билгал даьккхина ма дуй иза, юха-юха нагахь санна цига чо, масалан, я хӀума еш хилча, и хуьйцуш ца хилча. Хьаьнца доьзна ду аьлла хета хьуна, цигахь нах цхьа цу хӀумах ца тешаш, иза бакъ ца хийца царна, цо зе до аьлла. Я и Ӏилма дӀа ца кхаьчна аьлла хета хьуна цига, я цигахь долу ахчаца долу хьал бахьана долуш, экономика бахьана долуш ду аьлла хета хьуна иштта. Делахь, аса ойла йина хӀума дац иза, хӀунда ца лаьа. Жоп далур дац оцу хаттарна. И даьтта уггар кӀезиг проблема ю цигахь бан. Делахь, иза бакъ ду. Цига со хьахетарехь, уггар хьалха ерг антисанитария ю, донца Индехь. Индехь хуьлуш йолу фастфуд. Вай юьйцург цхьаъ яц, ас бохург а хаьа суна, аша дуьйцург хӀун ду, аша цхьа ирча харчеварниш ю аша юьйцуш, цхьа боьха яа хӀума еш, ас и ца боху. Кхузахь ша иштта еш йолу яа хӀума иза цхьа боьха еш ю эр дацара ас, амма цхьа чӀогӀа кхуза Европера стандарташ ларъеш еш а яц иза, амма Индехь санна иштта цхьа боьха еш яц яа хӀума, когашций, куьйгашций, ца гӀуллакх, цхьанхьа хӀун ду, вӀайчу канализаци чохь хӀуй пехаш а йолуш. И дац ас дуьйцург. Кхузахь хьагуш цӀена ю, яа хӀума ша иштта мерза хьагуш а ю иза. Амма цо и кхорш долу, и даьтта дац, суна ца хаьа, цхьа Ӏаьржа, цӀе, цхьа тамашийна бос бац, цига чохь суна ца хаьа, цхьа эзар, хӀун ю иза, и котлет кхаьрзинчу санна цо. И даьтта ма бос, вай ши цхьа приправаш, чутухуш йолу приправаш хьа ма юьзу цо. То есть цунна бос цӀий хиларх я Ӏаьржа хиларх, тхуна и боьха ду бохург билгал дац, боьха хила йиш ю иза. Мухьаммад, Индия министр санитарной гигиены ваха деза. Мухьаммад, министр вахийтахь Индера. Дукха сиха аракхуссур ву. Дела бац уьш. Цхьа гигиена юьзучу цӀа чунна. Инди вохуьйтуш хилча, Межиев Салахь вахийта веза. Цунна еза Индия дижи. Иштта экономия массанхьа ма ю. Если проблема только в масле, то и иштта сих-сиха ни на одном массовом производстве ца хуьйцу, если это не какие-то уже рестораны. Делахь, суна ца девза и хьал, ца хуур дуьйцур дац. И даьтта хуьйцу хьуна, сан ваша, хӀунда аьлча кхуза, масалан, Германера хьалха царна боху хьуна ас. Кхузахь проверкаш йоху, эцхур цхьацца кебабнаш царна. ЦӀеххьана хьа а богӀий, халаташ тӀе а йогӀий, церан кухни чу массо а метте дӀа чу боьлху уьш. ТӀаккха нагахь санна церан, масалан, Ӏуьллуш цхьа салат, хӀумаш хуьлу-кх эцу хьалха цара эцу кебаб юкъа юьллуш. Цигахь цхьацца соус ю, вайеркан. Эцу кӀелахьа температура хила езаш ю, 7 градус йолу лакха яла мегаш яц иза. Нагахь санна и температура хьалаеллий, 7 градус йолу, тӀаккха царна гӀуда тухур ду цара. Иза шайн оборудованица уьйш йолу гӀирс, ша болу гӀирс хьа а бахьаш, хьа а богӀий, чӀогӀа проверка йо цара, цхьацца йолу меттигаш дӀа а Ӏовлу цара, нагахь санна цигахь дерг дукха аьрда делахь. ХӀокху Германера цхьацца каналаш тӀехь кест-кеста иштта цхьацца проверкаш, хӀумаш гайта а гойту, цхьа треш-контент ю, иза чӀогӀа а гойту. Цундела кхузахь иштта яа хӀума царна долу хӀума, иза чӀогӀа дика леладан а деза, нийса леладан а деза, цӀена леладан а деза, нагахь санна иштта ца леладахь, цунах гӀуда кхета. Ай, гӀуда хӀума кӀезга а ца хуьлу, амма массара а леладо, ца леладо дера. Иштта гуча а бовлу, цундела йоккху. Царна цунах гӀуда кхета, тӀаккха уьш царна ахчанна зе а хуьлу. Цхьа а вистхуьлуш ма вац, цхьа а юкъе ма ца ваьккхира ас. Аха, вац. Вуьшта, со эр дара кху Германехь санна, чам боцуш ресторанаш, кафеш суна цхьана меттехь гина а яц. Нагахь санна вай цӀера ресторанаш и яа хӀума еш йолу и отрасль эр ду-кх вай цунах, и ресторанный бизнес, а цуьнца кхуза Германера долу хьал дуьстича, вай цӀахь а, Россехь а дукха чӀогӀа грамотно, хаза лелайо и меттигаш. Кхузахь а цхьа нехан и подход ю цу мацани, цхьа чӀогӀа кхин тайпа ю иза. Кхузахь цхьа шаьш нах а бац кхин цу хӀуманах требовательный эр ду-кх вай. Кхузахь цхьа ца хаьа, пластмассах гӀанча а хӀиттадой. ХӀун ю иза? Цхьа стоьлаш хӀиттадой, цхьа кхин баш эцу дизайн оцу хӀуманна кхин ойла а ца йо кхара. Цхьа доккха хӀума дац кхара деш дерг. Амма яа хӀума мерза хуьлучу меттигаш хуьлу, шаьш уьш цхьа дизайнерский чӀогӀа яцахь а. Тумсо, микрофон летта ю хьуна? ХӀаъ, хаьа суна. Са дуьйгӀуш ву кху чат чу. ХӀаъ, Стамбуле дахар чӀогӀа дазделла. Дов дийр дара те. Цхьа тема ю шу йолу. Дазделла боху хьалха Турци, вай Европе садаӀа баханарш чӀогӀа цецбовлура цигахь, шайла хӀума йорах ю олий. ХӀинца бахча цхьа а башхалла яц Европехь садаӀар гӀолехь ду, гӀолехь бу. Мел вон билеташах шорта вадийла ма деза, Турци вечу деза ма ду билеташ. Европера цхьа нах ву. ХӀора дистхьа йолу пачхьалкхе воьдучул а. Тумсо, цхьа нормальный механик ца хаьа хьуна, ба? Цхьа накъостий кхоза развал яр нисуй. Суна хӀун накъостий кхоза развал ю хаьа ахь юьйцург? Цунна кхоза развал нийса механик карор вац. О, дуьнен чохь цунна чӀогӀа галъяьккхина ю. Иштта галъяьккхина йолу сход-развал нисйина олуш а ца хеза вайна. Кёльнера, Дюссельдорфера, Брюссельнера 200 еврох дӀай-схьай вахало деза а дац пока ма. Дела, тӀаккха бовла деза дац, дӀа-схьа волуш хилча. 100 еврох дӀаволла боху ма дуьйцу. ТӀаккха шун дика ду. Шен сход-развал. Дустум ву оцу вуьйцург, дустум ме. Сход-развал вуьйцург. Ларда ког баккхалуш вац. Сход-развал хӀун ю? Развал схождения. Машени. ЧӀургаши. Короче, загуглить. Де из развал схождения. Нохчийн маттахь, ну, чӀогӀа хала хир ду, цунах кхета ван. Машени ма яц и атта нислуш цӀа галъяла. Адаме хета дон. Хала ю-кх иза. Ткъа иштта чӀогӀа галъяьккхина нисъян гуттар а хала ду. И просверлить дина долу монета вахара, и просверлить ма дац и монета. И Норвегехь иштта деш ду, иштта чеканить деш ду уьш. Оцу Ӏуьрга царна, вай даьккхина дац Ӏуьрг. Цунах хӀума ца хилира, къа метта соьгахь Ӏуьллуш ду-кх и. Цу хана цунна дӀадахьийта, цхьа некъ карабича, вай дӀадахьийтар дара-кх иза. Дустумчашка. Цо хаза. И цхьа соьланаш муха олу цара, оцу шайн коча, иштта оцу соьланаш меттан. А тай чӀогӀа даьккхина, лелор дара-кх и ши коча. Этот сход-развал у него случился после Дубая или аварии? Накопительный эффект ю-кх цигахь, со уьш там. Цхьаьна тӀе важа кхетта. Гуттар чӀогӀа. Цу аварина гуттар чӀогӀа галъяьккхина цунна иза. Кадыров Хьамзатс Рамзанах отец хӀунда олу те? Олу цо цунах, олу? Да. И суна ца хаьа, суна кхерна дац цо и олуш. Суна ца хаьа, цунах хӀун ала деза ца хууш. Цхьа Ахьмад-Хьаьжи Рамзан ала гӀоьртира цунах цкъа Джамбокс. Мехкан да, падишах, дон цунах, и мел чу хуу а, дон цунах ала гӀиртича, хьовзи юха, дон оцу Рамзан Ахматович тӀехь бохуш. Цхьа а дон, дӀа ца дуьйцу цхьа хӀума дуй, и доцург. Лераме паччахь, хӀуна ден, глава республики, хӀа, Рамзан Ахматович тӀехь доху иза хьовзи. Кадыров Хьамзат Рамзане мила ву? Кадыров Хьамзат Рамзане вешин кӀант ву-кх. Зеламха вара. Кадыров веллачул тӀаьхьа цхьа кӀира даьлча велла волу. Я вийна волу, я велла волу. Билггал хууш дац. Наркоман хилла волу. Цуьнан кӀант ву Хьамзат. Цуьнан ши кӀант вара. Цхьаъ авари йина велира, и цхьа кӀант. Жима волуш. Цхьаъ праваш йоцуш, цхьаъ машен хахка йиш йоцуш хенахь. Машен хоьхкуш республика олу лелаш вара иза. Авари йина велира. Цунах висина хӀара Хьамзат ву. Хьамзат ву, цхьа йоӀ ю. Аса вежарий, вай еха пауза нисъелча дӀадерзайо вай тӀаккха хӀара чат таханена. ХӀокху кӀирнахь нагахь санна вай нислахь, оьрсийн маттахь цхьа эфире хьовсур ду вай, Дала мукъ лахь. Ца нислахь, тӀаккха YouTube чохь гур ду вай кӀиран дийнахь. Дала диканна дойла вай, цхьаьна кхетар буьйса Дала декъал йойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.